Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yasir, ei netruta aijja mongolbar 2017 januarir 24 tarikor hóbor Arkan Today. Hóboror headline. Arkanor mamalare nize baze dóribo hoiyé United Nations Secretary General-e. Arkanor mamala hál goríballa kessú thaim mokoror goittó hoiyé military general-e. Indonesia zadde delegation or mazé Rohingya sair zonore cámil goráiye. U Zaw Htway ye hoiyé Indonesia ye Arkanor mazé zendilla modot goijjé, héndilla Malaysia ye modot gorí faribó buli. Rohingyar muzubani gobá military zulumore. Kúliyare hoiyé Miss Yanghee Lee ye. Hóboror detail. United Nations Secretary General Mister Antonio ye Arkanor mamalare kessú dinor bútore nize baze dóribo de hénnan United Nations or torfóttu hoiyé. Ar Arkanor babote United Nations e yó beca beci ferecani zahér goijjé. United Nations or Secretary General Mister Ban Ki-moon or ottór mazé Bormalla special nomainda hísabe Mister Beijing MB accíl de héndilla ehónor thaimot Bormalla ódode special nomainda hísabe ar zon rakíballa kucíc gorér buliyare hoiyé. United Nations Security Council or Bormalla special nomainda Miss Yanghee Lee Bormar mazé 12 din tákonor baade hóbor ókkol neille de Bormar mazé beci insaniyotor hélaf mamala gorór buli hoiyére beca beci hóbor ókkol neille. Singapore mazé gorédde Asia Pacific meeting or mazé Malaysia senior general e Bormar babote hotá tulí aiccé ar Bormar Deputy Defence Minister Min Win ye hoiyé de Bormar ehón noiya hókumot uiththé de híbare Arkanor adda Borma guñça agar gurar mamalare hál goríballa buliyare eggúa thaim mokoror goróngan zoruri buliyare hoiyé. Lekin Malaysia senior general Datuk Seri ye hoiyé de Arkanor mamalare Bormar hókumote honó ekkán hál gorédde dahái no zar, Arkanor mamalare honó hálotor mazé hál goróngan zoruri buliyare senior general Datuk Seri ye hoiyé. Bormar military ye duniyare arekbar suk bandiballa buliyare Indonesiar mazé 21 zon zadde delegation híbar mazé Arkanottú Rohingya sair zon cámil goijjé. E Arkanottú Rohingya sair zon cámil goijjé de héçe bútottu Aikkafottú U Tin Laing edda U Shwe La, Butidongottú Rofik, Monduttú U Aung Myo Min. Aikkafottú nizadde U Tin Laing edda U Shwe La hítara dini zone yar age military hókumot loi miliyare Rohingya ókkolore beca beci zulum ar duk diyé de héndilla manúic dui zon buliyare Aikkafottú hoiyé. Ar Mondu edda Butidongottú nizadde Rofik edda Aung Myo Min hítara dini zone yar age lóti cúru gorí aré Rohingya ókkolore NVC card loi faibálla ar Bangali kobul goríbálla ar smart card loibálla Rohingya ókkolore dawot der. Ar Rohingya ókkolore héndilla dhoilla bodhoilla zulum goré de héndilla manúic dui zon de nan Mondu Butidongottú hoiyé. Arkanor mazé Rohingya ókkole háito loito duk fadde hítarare modot goríballa buliyare Malaysiattú modot ókkol loi jaáñs aiyé de nan Arkanot nuaibar age foila Rengunor mazé gólibo. Rengunot góile de thaim íbar mazé Malaysia jaáñs enanor mazé zedún manúic táke héçe bútottu ekzon odda Rengunor mazé lainto nodibó de nan President House or torfóttu hoibar ezin asé de U Zaw Htway ye hoiyé. Aró hoódde Indonesia ye Arkanor mazé zendilla modot goijjé hé system loiyare Malaysia ye Arkanor mazé modot goríbar ezin asé buliyare hoiyé. Mongdur uttore 9 tarík Oktobar baade lóti cúru gorí military edda border guard fulice Rohingya ókkolore cóhid gorí félaiyé de hítarar family r bútottu kessú family ókkolor muzubani gobá ziín niki tuáñra video mazé dehó. Dhamar manúic hoto mojjide ama? Ar tui tono dhamar fañszon. Fañszon, dhamar hoto, sáñço hoto? Dhamar sáñço asé de duizon. Bura asé sáñço tinzon, ar duizon dhamar, biya tinzon. Tarare kengori maijje? Guli mari mari. Guli mari mari furai de félai de. Tuáñra sokore dikká dóro né? Tuáñr to manúic moijje na? Moijjé giya háñtzon. Háñtzon, háñtzon, dhoóñr hozon, cóñço hozon? Dhoóñr sairjon, cóñço tinjon. Há, toi hone maijjé de? Giya militeri. Militeri maijjé de. Accá, militeri maijjé de, ítarare keéngorí maijjé? Guli mari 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 aré, cóñço gunore mari furai di félaiye. Cóñço gunore thani thani loi zaiyóre, one mari furai di félaiye. Há, one mari furai di félaiye. Híinor nam ki nam, ki nam? Uggwar nam Sodul Amin, uggwar nam Abdul Amin, uggwar nam Nurul Amin, uggwar nam Ismail, uggwar nam Rustom, uggwar nam Jaber, uggwar nam Abul Kasim. Abul Kasim tuáñr zamai niki? Ói. Accá, ar gun tuáñr fuain? Dhoóñr hozon, cóñço hozon? Dhoóñr sairjon, cóñço tinjon. Accá. Añáttu zamai uggwá ne, fua fañssúa, baf. Fañszon. Fañszon mori giyé de. Hone maijjé de? Hone maijjé de? Fulice. Militeri? Militeri maijjé de. Ar hattú maijjé? Tuáñrare militeri loraire guli mari mari félai de. Guli maijjé, dóra diye, añárar baf óite, bái óite, zera óite. Militeri mari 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 félai de. Gór-duar furai de félaiye. Onora sóiyo gór-duar, itarar gór-duar furai de félaiye. Tarar mazé, góror mazé háñtzon bóle. Ekkóttu sózon, ekkóttu tinzon, ekkóttu héndilla, héndilla hái. 40 zon furai de félaiye. Añára cóñço zilor uttor matár mazé uzu 31 zon mari félaiye de, tarattún Serangor mazé asé, 31 zon mara. 41 zon. Ho, ho, ho. United Nations Security Council or special numainda Miss Yanghee Lee e macor 9 tarikor mazé Borma giyé de ottór mazé foóila nozor diyé de decór bútore larái óiyaré duk fadde ar larái zobinottú basiyaré lukai táikke de Kachin elakar. Zininor babote Janab Ansariye kúlasa gorí buzáibo. UN insani hókor hás numainda Miss Yanghee Lee e macor 9 tarikor din Bormat giyé de ere, íbaye foóila cúru diyan diyé de decór bútore laráir zoriya bári dukkót foijjé de laráittú basibálla laráir moidanottú dáiyene luwai táikke de Kachin elakare. Ere foóñse fán zimma asé de ítara Miss Yanghee Lee re intezam gorí diyé. Laráir moidanottú dáiye de zindegir mazé Miss Yanghee Lee loi mulakat goittó ai ador doiya gorí fúñiye de ítarattú barik añtor sénor honó kúcbo Miss Yanghee Lee ye nofa. Arekkán, zeéñtte Arkanot foóñicce Mongdor mamlar zoriya dorbedor óiye de ítarar loi mulakat goijjé. Zere adikari ókkol ar rasta daháiye de ítarattú cúna candi dulaiya, thiañ foicá bóraiya ói baade hóbor faiyé de íin loi bonedde endilla ham ókkol intezam ókkol gorí diyé de hás gorí dahá noza. Miss Yanghee Lee Daw Aung San Suu Kyi loiyó mulakat goijjé, zibáye ain kanunor bolbolar hissare zor di mamla hal gorér, decóitta ókkole ouzai barái diyar komzuri de yíanor juab hókumote faiyé de, lekin decóitta jumhuri decóitta hókumote decóitta ókkol ouzai barái dibo de yían hámica zorurot. E halotottí neeli nofarér. Nizor hókumot loi ai milibó de decóitta ókkol oñsá, pabondi, dómki ókkolor mazé hótara loi samna gorédde halotot aijjó asé de yían dahá zar buli Daw Aung San Suu Kyi ye buzái hoiyé. Hás gorí sorkari soijja ókkol siyasotore diyan de de mamla hoitó sailé hamottí hát dúi fela foribó de yíanore dóra. Ítarare rasta kúli diya giyé, hamor woktor baare cúttir woktot siyasotore diyan dibálla hoó giyé buli yó hoiyé. Endilla hoi arek din ítarare hamor idara ar morkozottí hóbordar goijjé de yían fúna giyé, zere dhoóñr dhoóñr ókkol fucák bodoli boi táikke. Aijjó fán decóitta ókkolor de decóittar hókumot bura zamana uggúar deikká hái fori táikke de doldolottí noó fán gorí uri aibálla kucíc gorédde wokto buli hoi military doldolottí nelibar kucíc gorédde yíanoré are tháre buzái diyé. Miss Yanghee Lee U Shwe Main loiyó mulakat goijjé dé ere U Shwe Main loi buniyadi ain kanunor, insáni hókor mamela ókkol, adalot ókkolor insáf gorédde niyom ókkol ar jurum goijjé dé ítararé kanun mozin seza di no fare dé mamela ókkol, ain kanun noiya amolot aníbar asé né nái, asé dé ain kanunoré munasib afan banaibar asé né nái, íinor babote 1 góndhar uore hotá hoiyé, ziínor juab besara U Shwe Main e honó ekkán hás munasib juab di no fare. Zedún hoiyé ere muthe President U Htin Kyaw edde Daw Aung San Suu Kyi r tarifor bokso kúli daháiye dé. Military lockorottí mani za fore dé insáni hókor babote hodún mane dé asé nái hoité monbor dahái, decór rastriré hátiyar dóijje dé ítara no buzé dé tolla mukabela gorónot decóitta ókkol mazottí doñttoler sindí boinné buli U Shwe Main e Miss Yanghee Lee re buzái hoiyé. Yíanot decór rastrir girós military né president né decóitta ókkole tulí diyé dé hókumotor dai né hoi Miss Yanghee Lee ye sual goijjé dé yíanot 2008 ain kanun mozin hoó foredde buli hoi juab diyé. Íin húni baade Bormar decóitta ókkololla bekkúnottú bara bicí zoruroti hálot ókkol decóitta ókkole no fa, kaida kanunoré kodor gorí ain kanunor dairor bútore táki zimma ada gorédde ítaraiyó no fa, oinno oinno jinis ókkole hásil gorí raikké dé. Yían óiye dé sintar hálot ókkol foida gora bori zargói dé yían Miss Yanghee Lee ye perecani gorí zahér goijjé. Miss Yanghee Lee ye ziín hóbor de faraiyé ere 123 sófaloti asé dé yíano hóbor faa giyé buli Amerikat táke dé Go Shi Lee ye likké. Aijjar hóbor eddúr, ene hóbor saidé nala beca beci kuri. Assalamu alaikum.